Lapis ba? Panigi? Ah, sige, sige. May kisuyo tayo ng gancho kay. Kay sir. Ay, tanigi nga. Oh, barakuda. Panigi. Ano eh. Katawan yata ito nga. Oo, kaya nakatalikod siya na. Sige pre, gilid mo lang. Lapis. Malaki bandot eh. Ay, tanigi. Tanigi. Nice. Lakas naman ni J-Bird. Tanigi ba? Lapis. Ay, tanigi. Tanigi nga sir. Nice, nice. Lupit. Ay, sige, sige. Yun. Woo! Panalo. Waldo. Salamat po. Salamat sa... Salamat po sa ano. Buti na lang may kabayan, may gancho. Nice. Laki. Ay, lalak din. Sabi sa'yo.